shift malam ini. Di sini saya akan melakukan tindakan postural drainase, yaitu dengan tujuan untuk membersihkan jalan nafas Bapak supaya jalan nafas Bapak bisa lancar lagi. Tindakan ini mungkin memerlukan waktu sekitar 10-15 menit. Apakah ada yang ditanyakan, Pak? Tidak, Mas. Apakah Bapak setuju? Setuju. Baiklah, kalau begitu saya siapkan alat-alatnya terlebih dahulu. Baiklah Mas, bisa kita mulai tindakannya? Bisa, Mas. Mohon ya Mas, saya buka dulu. Coba Mas, duduk ya Mas, saya bantu Mas. Ini Mas. Nanti ketika saya pukul-pukul, Masnya ambil nafas, lalu buang nafas perlahan-lahan ya Mas. Iya, Mas. Ambil nafas, buang. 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 Ambil nafas lagi, buang. Ambil nafas, buang. Ambil nafas, buang. Nanti tangan Masnya bisa seperti ini Bisa, Mas. ya. Nanti ambil nafas lagi ya Mas, buang perlahan. Ambil nafas, buang. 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 Nanti batuk kan menggunakan otot ya Mas, seperti ini. Ini Mas. Ayo Mas, bisa tiduran lagi Mas. Bisa. Baiklah Mas, tindakannya sudah selesai. Nanti saya akan kembali lagi sekitar 30 menit untuk pemberian obat ya Mas. Iya, Mas. Bila Mas nanti membutuhkan sesuatu, silahkan pencet tombol di sebelah kanan Mas. Nanti teman saya atau saya sendiri yang akan menghampiri Mas. Siap, Mas. Begitu Mas. Apakah ada pertanyaan lagi? Tidak. Baiklah Mas, terima kasih atas kerjasamanya ya Mas ya. Iya, Mas.